Hi guys, welcome back to जोंनि भिडिअ ब्लग। जोंनि भिडिअ ब्लगनि जानानै नोंथांमोनखौ बयखौबो गिबियावनो बरायनानै लाग्रोनाय जाबाय। जों दा लाहिन कलेजनि सेकेन्ड कलेज उइकखौ देखायनाय जागोन। जोंनि कलेज उइकआ दिनै 3 तारिखनिफ्राय लानानै 6 तारिखसिम जागोन। बेयाव बायदिसिना खेला धुला गेलेनाय जागोन, कम्पिटिसन होनाय जागोन आरो मोसानाय दामनाय देनायबो जागोन। दा नोंथांमोननो बायदिसिना देखायलांबाय थानोसै, नोंथांमोना नायलांबाय थादो। टिवा ना? टिवा ड्रेस। टिवाफोरा ड्रेस गानगासिनो दङ कालचारेल रिलियाव गिदिंनो थाखाय। सोब जातिनि हारिफ्रानो बेयाव गाव गावनि ड्रेसखौ गानगासिनो दङ कालचारेल रिलियाव गिदिंनो थाखाय, जेरै बर', कार्बि, असमिया, नेपालि, टिवा। कलेज उइक जागोन आरोना, दिनै नैथि खेब फालिगोन लाइन कलेजआ। कलेज उइक जागोन 3 तारिखनिफ्राय लानानै 6 तारिखसिम। Ipinya halo kita ulaman don. Bikin apa pun hoy. दिनैनि नैथि एनुवेल कलेज उइकनि गिबि हाबाफारि मथे दङ कलेजनि गोथार फिरफिलाखै बिरहोनाय। दा बे गोथार फिरफिलाखै बिरहोगोन लाहिन कलेजनिनो मानगोनां प्रिन्सिपाल सारा। Various different tribes. So I heartily welcome to the first day of our Langin College second annual college week. First of all, today we have always our principal sir to host the flag of our college, and I request Sir Kiran to accompany me. Thank you, respected principal of Langin College, all of you present here, my dear vice principal of our college, staff of our college, and beloved students, and the cultural troops participating in this program. Today is the second annual college week of our Langin College, and in this regard, as requested, I have hoisted the flag of Langin College. So I extend my heartiest thanks to them, and I conclude my speech here. Thank you. Actually, we are happy to hold this second annual college week of Langin College. College is a place, or every educational institution is a place where students of different communities having different cultures gather here, and at the same time this diversity offers us unity. That is, it offers us unity in diversity. I think our students and our different cultural troops will participate in this occasion, and I hope that the procession will be safe and happy. So I thank you all, and at this time I am going to take up the procession.
लाइन कलेज सेकेंड कलेज उइक एनुअल कलेज उइक कालचारेल मिट लादों गासिनो बयबो नाय मोसानायफोरा थाब थाबायनो हायाना लासै लासै थाबायखौनो हाया मोसाग्राफोरा जोबसिगोन नै जोबसिगोन कालचारेल मिडिया जोबसिगोन बिनि उनाव बायदिसिना खेल जागोन जेभलिन थ्र शर्ट पुट खेल जागोन
보이시는 타약이 상나. स्मेल गया माथो स्मेल गया ना दे हाय हाय बॉयज पार्टी हाय Ready যাবে না? The list. One to one there. One to one her. Number one. The number one. Number one. Oh. हाय गाइस नोंथांमोननो आं खेलखौ एसे एसे देखायलांबाय थानोसै बांद्राय देखायनो हानाय नङा भिडिअ गोलाव जागोन Gimana, Mbak?